Ermenistan bu saldırılarıyla uluslararası sistemi ve uluslararası hukuku hiçe sayıyorum. Ben kendi bildiğimi yaparım diyor. Bunun da bir karşılığı olmalı. Biz de bunu söylüyoruz. İşte burada diplomasi yoluyla çözülecekse biz yine Azerbaycan'ın haklarını masada savunuruz, savunmaya devam ederiz. Ama diplomasi yoluyla bugüne kadar çözülmedi. Azerbaycan da kendi topraklarını işgalden kurtarmak istiyor. Mücadeleyi kendi topraklarında veriyor. Dünyanın hangi ülkesinde, yani kendi topraklarındaki bir mücadele verilirken işgalciyle toprakları işgal edilen ülke eşit muamele görüyor. Yine biraz önce vurguladığım gibi ateşkes ve Ermenistan derhal Azerbaycan topraklarından çekilsin demeleri gerekiyor. Bunu diyorlar mı? Hayır.